Kami dari Pendidikan Fisika UNS 2014. Di sini kami akan mempresentasikan proyek kami tentang automatic lamp using sound sensor and PIR sensor. Di sini kelompok kami terdiri dari 4 orang, yaitu saya Dina Lestari Pamungkas, saya Ria Dwi Kosasi, saya Nurhanifah Fitriana, saya Hikmah Nurina Sari Mawfiro. Dan ini dia hasil dari proyek kami. Alat dan bahan yang digunakan dalam proyek ini antara lain ada LED sebanyak 4 buah, kemudian ada sensor PIR, kemudian ada sound sensor, lalu ada di sini ada Arduino Uno beserta dengan kabel USB. Selain itu ada juga PCB berlubang. Kemudian kita pasangkan alat-alatnya ini ke PCB yang sudah dipasangi female stackable. Yang pertama kita pasang LED. Di sini kita butuh 4 buah LED yang sudah dipasang seperti ini. Kemudian kita pasang sensor suara di sebelah sini, kemudian kita pasang PIR sensor di sebelah sini. Berikut adalah coding yang digunakan dalam Arduino untuk sensor suara dan sensor gerak atau PIR. Kemudian kita akan mengupload coding yang telah kita buat pada Arduino ke Arduino Uno yang di sini. Pertama, kita sambungkan kabel USB ke laptop seperti ini. Kemudian kita pilih tombol tools, kemudian pilih port. Di sini kita gunakan COM5. Lalu kita tekan tombol upload. Kita tunggu sampai proses penguploadan selesai. Untuk membuktikan apakah sensor berfungsi sebagai sensor suara atau sensor gerak, oleh karena itu kita tampilkan pada serial monitor seperti berikut. Di sini saya akan mencoba untuk mempraktekkan sensor suara. Ria, kita lihat pada serial monitor terdeteksi suara dengan 67 desibel. nah muruk menangis. Setelah ditunggu 10 detik, maka jika tidak ada suara, pada serial monitor akan muncul tidak ada suara dengan 0 desibel. Selanjutnya kita buktikan atau kita coba sensor geraknya. Saya akan menggerakkan tangan saya di atas sensor. Lampu menyala, berarti sensor gerakan terdeteksi. Kemudian kita lihat pada serial monitor terdeteksi suara. Gerakan. Sekian video kami tentang automatic lamp using sound sensor and PIR sensor. Semoga tayangan ini bisa bermanfaat bagi Anda. Terima kasih.